Kakailian, pamilyar kayo kadi iti sakit a PCOS wenno ti polycystic ovary syndrome. Itay lang nabiit na ipablak anong nasukatan ng tinaga na daytoy ang nagbalin a PMOS wenno polyendocrine metabolic ovarian syndrome. Noan niya daytoy, intay amon. Ti PCOS wenno ti PMOS ket gagangay a sakit iti hormones ang mga pektar iti metabolism kan endocrine system. Deta ti pakaigapuan ti hormonal imbalance, kang runa na asumubra dagiti androgen, ang mabaling agresulta iti saan a regular a panagregla, kinaawan ti anak, sobra abok ti bagi kan acne. Ti panagbalbaliw tinagan kat saan lang abanag ti semantika, representar na ti kang runa ang koneksyon no kasano ang maawatan, madiagnose, kan maagasan ti kasasaad ang mga pektar iti adu a babae. Itinapaut a panawan, ti pagaammo ti kaaduan ti termino a polycystic ovary syndrome kat adda ti cyst iti ovary dagiti babae. Ngem ti kinagpaysuna dagiti cyst a makita ka dagiti ultrasound kat babasit, underdeveloped follicles when egg sacs asaan a nairwar iti itlog gapu iti hormonal imbalance. Adu a babae iti mangipakpakita ka dagiti hormonal kan metabolic symptoms, uray awanan dagito iti developing follicles. Iti sidong ti daan anagan a PCOS, masansan a may kat wenno di umiso ti panakadiagnose dagiti pasyente gaputa agparang anormal dagiti ovary da. Baban iti baro anagan a polyendocrine metabolic ovarian syndrome, agserbi daytoy a pamalawag at ti PMOS ket multi-organ disorder. Saan lang ang maipapan iti estrogen wenno testosterone ti PMOS, pakairamanan dito iti adrenal glands kan ovaries. Masansan nga adaan dagiti pasyente iti nangato a level ti androgens kan panakasinga dagiti signaling hormone amang regulate iti siklo ti panagregla. Apektaran matlaang ti PMOS ti insulin resistance ang mabalin nga agresulta iti type 2 diabetes kan cardiovascular disease. Saan na temporaryo a sakit ti PMOS, iso ababan iti panang pabarutinagan ti sakit, mangipaay dayto iti umno a panakadiagnose kan panangaywan iti naso a sakit. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.